Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasi runamasi noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay taki runas Cuervos del Sur nisqata imarayku kay Facebookmanta uj suscriptor mañarimun uj takiy kay taki runasmanta paypata sutin Carlos Adrián payrayku qhawarisun uj takiyta. Hinallatataj ñawiripusaykichis uchkitan kay biografianta chayman hina ichapis qankuna riqsinkichis kay takiy runa chayman hina qhalqarimuychis chaskista tukuy ima yachasqaykichista. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Cuervos del Sur a petición de un suscriptor de Facebook. Él es a Carlos Adrián, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo, así también se los voy a leer un poco de su biografía para que ustedes se enteren un poquito de ellos. Ya anteriormente habíamos leído un poquito más amplio de su biografía de Cuervos del Sur. Bueno, sin más que decir, vamos a leer un poquito de su biografía. Aquí tenemos algunas fotografías de Cuervos del Sur. Está en YouTube, Spotify y YouTube Music. Cuervos del Sur es una banda chilena de rock oriunda de Curicó, pero radicados en Santiago, quienes se caracterizan por presentar un sonido denominado rock de raíz. Cuentan con 3 álbumes de estudio y otros 3 en vivo, que los han consolidado como una de las bandas más importantes del rock chileno de la década del 2010. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar su biografía pueden ir a Wikipedia y ahí van a poder encontrar toda la información. Ahora sí nos vamos al vídeo. El título del vídeo es Cuervos del Sur, el Indio. En quechua el indio sería Chay Indio. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo sienta, entienda con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que ustedes sientan con respecto a la canción y también con respecto a los artistas. Noqa nini llaqtamas kay takiy runas ichapis riqsinkichis, ichapis mana riqsinkichis chay chaskiy apachimuychis, mas riqsinkichis chay ñawrinkichis chaskis apachimunqanku kay runa masinchis Chilemanta chayman hina yachaqasun. Chantapis uyarinkichis takiyta chayman hina qillqamuychis chaskista chayman hina astawan ñawpaqman qhawarillasunpuni takiyta kay runasmanta. Kunan qallarina qhawariyta. Qué fuerza. Qué fuerza. Los instrumentos andinos, tanto los timbales y todo eso. ¡Buah! La música es eso, nos da energía, nos anima, nos sana, o nos despeja la mente, nos hace pensar. Eso es la música para mí. Y muchas cosas más se puede decir porque sin música esta vida sería triste. No nini llaqtamas qankuna uyarinkichis, imaynatachu qallarin takiyta kallpayu. Chayman hina chamuanchis sunqunchis, chayrayku uyarikunchis takiyta. Ichapis kay pachapi ima kanmanchu takiy llakicha kanman. Imarayku takiy uyarispa yachankichis qankuna kusikunkichis, llakikunkichis, chayman hina uyarinchis tukuy laya géneros takiykunata. Y kunan qhawarinallapuña. Río abajo la corriente te trajo, llevaste el oro, robaste mis tierras, construyes tu reino sin ver la frontera. Abriste una herida, abriendo caminos, sangraba la selva y sus hijos perdidos. Bueno, claramente el título dice el indio, ¿no? Está hablando de un personaje, puede ser de cualquier indio, de cualquier cultura, porque sabemos que hasta la actualidad siguen siendo, ¿cómo les puedo decir?, discriminados y desterrados de su tierra. Si esto comento no es con la intención de hacer más problemas. Si esto comento es para buscar una solución, para que ustedes piensen en algo positivo, no en algo negativo. Quizás muchos dicen que los indígenas no encuentran la paz porque se portan como personas irracionales. No es así. La gente que vive en la selva o en el campo son personas que, como nosotras, tenemos nuestras religiones, nuestras culturas, nuestras creencias, todo lo que podamos tener también ellos tienen. Nosotros no somos quienes para ir a interponernos y decirles que tienen que creer en algo que quizás para ellos no significa nada. Lo que estoy queriendo decir es que nosotros tenemos tanto que defenderles a ellos porque es parte de este mundo. Tienen derecho como nosotros. No podemos interponer, por mucho que tengamos o que creamos que tenemos la razón, que por eso invadir, como muchas veces y hace años han invadido, y creo que de eso estaba hablando, porque está hablando la tierra sangra, hay fronteras río abajo. Está cantando una parte de su vida de un personaje que es el indio. Y si hablo de esto no es para hacer polémica, porque estoy comentando lo que yo siento de la canción. Si hablo esto es porque quiero unión, porque quiero que nosotros ya no cometamos los mismos errores de nuestros ancestros. Ya les he dicho, hayan sido lo que hayan hecho, nosotros ya hemos evolucionado, creo, entonces nos tenemos que seguir así. Ya he dicho varias veces que somos una sola raza, no hay más. Y aquellas personas que no puedan preconcebir en su inteligencia eso, pues lamentablemente, por mucho que prediquen la religión, por mucho que quieran, en sus corazones aún están podridos, ¿no? Esa es mi opinión. Noqa nini llaqtamasis kay takirunas parlamusun kay indio nisunman, imaynatachus unay kawsakun, imaynatachus kay pachapi kawsakullantaq. Unay imaynatachus llaqtankumanta wich'umurqanku, wañuchinku, tukuy ima ruwarqanku runamasinchista. Kay pachapi kikillantataq ruwanku, mana wañuchinkuchu, arí wakin llaqtaspi wañuchinku, pero hinallatataq ruwanku. Noqa nini imarayku hina kanchis, imarayku noqanchis chayta ruwanchis runamasinchista, wakinkuna qolqerayku chayta ruwanku. Kay pachapi ma qolqe kay iskay kinsa chunka watan ñawpaqman manaña qolqe nimapaqpis sirvenqachu, imarayku kay pacha wañusan qankuna yachankichis. Qolqerayku tukuy ima ruwanku, qolqerayku qhechunku hallp'asninkuta, qhechunku mikhunankuta, tukuy imata ruwanku qolqerayku. Noqa nini imarayku hina kanchis, manachu wak hina kawsakusunman, manachu runamasinchista hina yanapasunman, manachu niyman imata munanki, chayman hinataq yanapayman, noqa chayta t'ukuni. Chantapis nini ichapis qankuna ninkichis kay hina indios mana yachankuchu, ignorantes religionta waq religionta hap'ikunanku tiyan chayman hina kawsanankupaq, mana. Noqanchisman mana munanchismanchu waq runas hamunankuta religionta tukuy ruwasqankuta kikin ruwananchista. Noqa chayta munani qhasi kay tukuypaq, mana watinkunapaqchu. Chayta munani. Noqa respetana tiyan ichapis sapa uj waq culturasniyuq, chayta respetana tiyan creencias, chanta costumbres, tukuy ima ruwasqanku waq hina, chayta respetana. Kay umanchispi t'ukurispa, kunan uyarinallapuni. 5 siglos y entre la ruina de mi pueblo aún sigo vivo. Oh, oh, oh. Y verás el fin del tiempo llegar, ya verás el fin del tiempo llegar, ya verás el fin del tiempo llegar, ya verás el fin. Lo que puedo entender de esta canción, dices, ya pasaron siglos, y evidentemente han pasado siglos, pero seguimos estando aquí presentes, activos. Y también decir, el tiempo es limitado. Cada ser no vive el mismo tiempo que todos. Todos es individual. Cada uno vamos a vivir nuestro tiempo limitado. 30, 40, 50, 60, 80, 90, hasta un siglo puede ser, dependiendo a cómo nos hemos alimentado, a cómo hemos sentido el amor, a cómo hemos tenido empatía con los demás. Si hemos tenido odio, rencor, querer imponer nuestras cosas a los demás, nuestro cuerpo está lleno de rencor, lleno de veneno, lleno de todo. En ese cuerpo no hay paz. Porque por mucho que odies, por mucho que quieras a una persona decir todo lo malo, aunque lo digas, ese odio está dentro de la persona que odia, no está dentro de la persona odiada. Y eso hace que enferme el cuerpo, se estrese. Lamentablemente hay muchas personas así. Lamentablemente. No quieren cambiar porque no lo van a hacer. Es su forma de educación, su forma de su, ¿cómo se puede decir? De su núcleo familiar. Eso es lo que ha aprendido, eso es lo que hará y con el tiempo, salvo que él vea otra cosa en las demás personas. Eso puede ser para mí lo que dice esto. No gane ni llaqta masis, kay takiy runas nin, unay imaynatachus tukuy ima ruwarqanku runa masinchista. Mana chayman hina chinkanchischu, kawsallasanchispuni, rikhurismusanchis kunankama. Chantapis nin, kawsayninchis ma askhachu, kuchikalla. Imarayku chayta nin, sapa runa ma kikintachu kawsan, wakinkuna kawsanqanku, tawa chunka, phisqa chunka, suqta chunka, jesk'un chunka, hina watas kawsakunkuman. Imarayku hina kawsanku? Imaynatachus pay mikhunata mikhun, imaynatachus chiqnikun, imaynatachus munakun, chayman hina kay ukhunpi unqunqa. Astawan munakunqa chay kay sunqun ukhun kusisqa kawsanqa. Pichus chiqnikuywan, pichus llakiwan, tukuy ima sunqun, ismusqapis kanman hina sunqun kanqa. Mana sumaqchu kawsay kanqa. Chayraykus noqa nini, imarayku hina kawsanchis, noqanchis mask'ananchis tiyan sumaq yachayta. Tukuy runas waj hina kanchis, imarayku waj culturas, chayraykus waj hina kanchis. Chayman hina riqsinakunanchis tiyan kawsanapaq sumaqta. Kunan qhawarina. De la ignorancia y el olvido, bajo la sombra de los antiguos bosques, se desgarran las voces de los muertos, el grito primitivo de la eterna lucha, el llanto ancestral del hombre, encadenado por el hombre. ¿Sabes qué siento al escuchar la música así rock, folclórica, todo? Sin importar si es mezcla o no, lo único que siento es armonía, unión, fusión. No hay barrera en la música, no hay fronteras. Debería ser así el humano, ese sentimiento entre todos nosotros. Pero es una utopía todo lo que pido. Quizás en algún momento se haga realidad o quizás todo lo contrario. No lo sé. Porque si hacemos todo lo contrario, imagínense lo que puede ser un caos este mundo. Como en muchos lugares ya es un caos. Pero yo creo que todos tenemos que recapacitar y ser como la música, pasar por corazones y por mentes, dejar la huella, dejar alegrías y tristezas, pero sin odio, sin nada, sin rencor, sino es desahogarnos. Noqa nini llaqtamasis, imaynatachus kay taki, tukuy suyusman rin, tukuy sunqusman chayan. Imarayku mana perqa kanchu takiypaq ni ima. Takiyqa tukuy suyusman rin. Chayman hina tukuy runasmantaq chayallantaq. Kay takiy imarayku noqa nini hina kasqanta. Sunquyman chayachimuwan, t'ukuchiwan, chantapis munani uyariyta. Hinallatataq noqa munayman runamasiyta kawsananta. Amapis chiqnikuqchu, amapis maqanakuchu ni wayk'anakuychu wak runaswan. Tiyakuy sumaqta, kay pacha mana askhachu, uchikitalla kawsasanchis. Imapaq maqanakusun? Imata apasun wañuspa? Mana imatapis apasunchu, Che sumay, hijo de pu, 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 eso es. Las últimas palabras que han cantado es, no sé si es en el idioma mapudungún, no sé si ustedes quieren traducir lo que dice, me gustaría porque es como una barra, algo fuerte, poderoso, no sé, eso es lo que he sentido. Al mismo tiempo decir que a mí la banda, como muchas otras bandas de todos los países, me gustan, porque transmiten sus raíces, el arraigo que tienen con lo que es la cultura, la Pachamama, todo eso. Y no estoy hablando de religión al decir Pachamama, ni estoy idolatrando ni nada. Simplemente digo Pachamama porque se dice madre tierra en español. Eso se traduce. ¿Por qué? Porque tiene vida. Si no tuviese vida no produciría ningún alimento. Porque muchos confunden que aquí estoy hablando de religión. No, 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 no. Yo estoy hablando en símbolo general, como todos los pueblos ancestros se refieren al planeta como Madre Tierra, Pachamama. Como siempre voy a dejar el link de Cuervos del Sur para que ustedes vayan a comentar, a suscribirse, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir disfrutando de Cuervos del Sur. Noqa nini llaqtamasis, imaynatachus kay rimamunku kay qallu mapudungun nisqapi. Ichapis uj sumaq rimay nimunku imarayku kallpayuq takirimunku. Chayta noqa nini ichapis qillqarimunkuman imatachus nimunanku chayta. Chantapis nini kay imaynatachus kay taki runa sumaq kallpawan takinku imarayku hallp'anta munanku sapisqa kasan hallp'anpi taki. Chayrayku hina takimunku. Chantapis nini mana religionmantachu kayta parlani, noqa parlasani imaynatachus tukuy culturas kay Pachamamata munakunku noqanchis munakunchis. Chayllat niriman chantapis saqesaq kay link maypichus qhawarisanchis kay takiyta qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, munani nispa qumunaykichispaq, chaskita hina apachiniykichis tukuy laya redes sociales ninki chayman hina yanapallasunpuni kay takiy runasta. Kay kamalle allin pachi llaqtamasis waq video kama.